Hnub no ntev kawg nkaus li kuv mam li rov qab tau tuaj txog ntawm lub zos los yog teb chaws Paj Xas nawb. Lawv hu nkauj hais tias Kub Laj Paj Xas no ces yog lub zos no nawb lawm na. Tab tom nres ntawm kev teeb liaj teeb ntsuab na, peb yuav lem sab laug na, peb lem sab laug no ces tuaj pem Vias tuaj ces tib lub doj qais, tib lub teeb liab ntawm no xwb ces lem sab laug txoj kev loj no tod ces yog pais rau sab Xias Khuam thiab Xam Nuam lawm na. Nrog kuv taug kev mus, kuv yuav mus rau sab Moos Kauj Moos Npaum Li Khas tom no. Hnub no peb mus xyuas kuv niam thiab kuv txiv lawv yom. Ntev kawg nkaus li ncaim los lawm, los nyob rau hauv Nab Qhos Luam Vias Cas no tsis tau tuaj lawm. Yog hnub no zoo hnub kawg thiaj li tau tuaj rau ntawm lub zos ntawm no rov qab tuaj txog yus teb chaws mas kho siab kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej paub tias thaum kuv tseem nyob rau nram lub zos ntawm no ces kuv tuaj tej kev no tseem yog kev dua tshauv thiab kev liab xwb yom. Ces twb yog kiag tom Paj Xas los tseem yog kev liab xwb na yom. Tej kev no ces niam hluas kiag wb taug taug caij tsheb ces wb cov plaub hau ces daj cuag nkaus li nim no cov Amelikas lawm xwb na yom. Wb taug kev txoj kev no yom, tab sis los tau rau yuav muaj 20 lub xyoo no ces lawv muab pua kev dub nciab no lawm na. Peb tuaj pem zos tuaj ces tuaj txog qhov no ces twb tsaus ntuj lawm. Peb mam maub qhov no mus rau tom kuv niam lawv, nej nrog kuv mus nawb. Hais nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog hnub tshiab tuaj txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv lub tsev lawm nawb. Hnub no tseem nyob rau ntawm xus khaub ncaws pw no yom. Hais tias kom los thaij qhov video no ces ho los thaij yus ua ntej ceb muag tsis ceb muag tuaj ib hmos lawm na. Ces ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev na. Hnub no peb tuaj ua ib pluag mov rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj. Yog li ntawd ces nej nrog kuv mus saib, yuav ib pliag yuav coj nej mus saib seb peb ua noj ua haus zoo li cas rau li cas yom. Ces kuv coj nej mus saib vib thim ua noj ua haus nyob rau hauv ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev. Hnub no peb tuaj zoo siab kawg nkaus li thiaj li tau muab coj los thaij ib qho video cia yom. Peb cov, no peb cov tub ces pais hauj lwm tas tshuav peb cov nyab xwb na. Yog peb cov nyab cov niam tsev xwb na. Ua Vajtswv tsaug peb cov niam tsev tseem sawv los ua txiv. Pluas mov no yog poj niam pluas na, zaub los poj niam ua na, laj los poj niam ua na. Tus xav tau, tus xav tau ces peb cov ntxhais mas nquag npaum nkaus peb cov niam tsev thiab. Peb cov txiv tsev ces lawv yog lawv lub caij lawv nyob na, lub caij no yog cov niam tsev ua noj, cov txiv tsev zaum tom. Tab sis thaum ua tau no ces txiv neej ho yog cov xub noj ntej no, nej xav puas tsim nyog? Yog li ntawd ces peb cov niam tsev ua tau lawm ua ntej no ces rau tau ces peb tsib xyuas ua ntej tag ces peb mam hu lawv. Kuv niam kuv txiv kuv tej txheeb ze, yuav rub nej tej los txoj kev cawm dim. Vajtswv tus tsim tau peb los ua neeg, peb Hmoob zoo heev thiaj tau los nyob ib tse. Ua ke tsis ntev twb yuav sib ncaim mus, txoj sia yuav tu yeej tsis tau leej twg tiag. Txhua tus lub kua muag iab thiab poob nrho, ib txaj hlob lawm zoo xyov mus nyob lub ntuj twg. Peb Vajtswv hlub peb tsev neeg txhua tus, nws tsis xav pub peb poob mus rau ntuj tawg. Thov nej los kawm mloog Vajtswv txoj lus. tseem qhia. Ua neeg ib tiam sij hawm tsis ntev mog, los peb ntseeg Vajtswv, peb thiaj mus txog yav saum ceeb tsheej ntuj. Niam tsev Kiab nws hais tias niam thiab txiv nyob nram Moos Nkauj, hais no xwb ho yeej tsis tau ntsib neb kiag li. Thov nej los kawm mloog Vajtswv txoj lus, pib pom koob yawm txwv coj peb. Yeej yog kev yog cai os, yug tau me tub me nyuam ces yuav vam thiab. Kuv niam kuv txiv kuv yam kuv nus, thov nej mloog lus ua raws qhov tseem qhia. Ua neeg ib tiam sij hawm tsis ntev mog, los peb ntseeg Vajtswv, peb thiaj mus txog yav saum ceeb tsheej ntuj. Tsis tos nej. Tias tos sawv daws, tos noj, sawv daws noj thiaj qab ha. Vajtswv tus tsim tau peb los ua neeg, peb Hmoob zoo heev thiaj tau los nyob ib tsev. Ua ke tsis ntev twb yuav sib ncaim mus, txhob siab yuav tu yeej cheem tsis tau leej twg cia. Txhua tus lub kua muag iab thiab poob nrho, ib txheej ploj lawm zus xyov mus nyob lub ntuj twg. Peb Vajtswv hlub peb tsev neeg txhua tus, nws tsis xav pub peb poob mus rau ntuj tawg. Thov nej los kawm mloog Vajtswv txoj lus, pib pom koob yawm txwv coj peb los yuam kev lawm xwb. Kuv niam kuv txiv kuv yam kuv nus, thov nej mloog lus ua raws qhov tseem qhia. Ua neeg ib tiam sij hawm tsis ntev, hnub no yog hnub thib peb lawm, peb yuav rov qab los mus tsev nawb. Peb twb hais tias peb yuav npaj kom ntxov ntxov es peb yuav mus pe hawm Vajtswv rau tim lawv lub tshawj es ib pliag tag ces peb yuav los mus tsev no, tab sis peb maj npaj tuaj txog na ntuj twb lig lig lawm, lawv twb thej xab nam tag lawm. Yog li ntawd hnub no kuv ces coj nej los mus peb mus kawm seb xib fwb lawv tab tom qhia txog dab tsi nyob rau hauv na, es nrog kuv mus nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Tswv Yexus koj lub cev. Ib lub hli dhau los peb ua tau yam tsis txhaum dhau los, yam uas peb tsis paub peb ua lawm, thiab yam uas peb txhob txwm ua tawm tsam koj, peb thov koj zam peb tej kev txhaum lawm. Lub sij hawm no peb los koom tus Tswv Yexus koj lub cev, ua koj lub cev los cawm peb, ua koj tsaug es koj daws peb tej kev txhaum hnub no mus. Txhua yam kev txhaum tag los lawm, lub hli tag los lawm no peb ntseeg hais tias koj yuav daws thiab koj yuav ntxuav huv tib si los ntawm tus Tswv Yexus koj lub cev, peb ua koj tsaug. Lub sij hawm no koj foom koob hmoov pub rau txhua tus ntseeg, koj zam txhua tus ntseeg nyob rau ntawm no lub sij hawm no sawv daws tej kev txhaum huv tib si, peb yuav rho mus ua neeg ncaj ncees dawb huv los ntawm tus Tswv Yexus koj lub cev, peb ua koj tsaug. Peb tuav tus Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Peb sawv daws noj kev. Lawv, kuv tsis thaij ntxiv lawm, thaij peb los lawm ces yog ib qho ua rau yus dai dai siab li os, ces kuv thiaj li tsis thaij lawm nawb. Ces kuv thiaj los tso cov duab no rau peb saib. Yus los lawm yus tseg yus niam yus txiv nyob rau ib qho, yus tseg yus tej phooj tej ywg tej nyab tej nus nyob rau ib qho, ces ua rau yus lub siab yeej nco lawv lawm, dai dhuav lawm thiab os, dua rhe yus ib nplooj siab nyob. Tab sis yus kuj zoo siab hais tias ua Yawmsaub Vajtswv ntuj tsaug uas coj peb los ua ib tse neeg es peb txawm nyob qhov twg los tsuas peb tsis muaj mob muaj nkeeg, ces peb nyob tau luag ntxwb ntxhi ces yog ib qho zoo tshaj plaws li os. Ces kuv ncaim nej los, peb sawv daws ncaim nej los lawm los peb tseem nco ntsoov nej, peb tseem los nco nej txhua leej txhua tus nawb. Kuv tej nyab xeeb ntxwv thiab kuv cov nyab hauv tsev thiab, nej yeej hlub thiab nej yeej hmov thiab tshua txog peb cov los lawm los peb yeej nco ntsoov nej thiab nawb. Yog li ntawd ces ncaim nej los lawm nco nej txhua leej txhua tus kawg nkaus li os. Peb tau los nyob ua ib tse, ua Vajtswv ntuj tsaug uas cia peb los ua ib tse neeg, peb muaj ib txoj hmoo kawg peb thiaj li tau nyob ua ke. Yog li ntawd thov kom peb tau nyob ua ke ntev ntev mus rau tom ntej es peb los ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus, peb ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, es peb lub neej thiaj li yuav muaj chaw xaus, peb thiaj li yuav paub muaj chaw mus rau peb lub neej tom ntej no mog lawm. Nej paub tias peb cov duab no peb thaij mus thaij los ces rov qab rov rais tag ces peb ces lom zem lom zem twb tsis nco qab, tej thaum tej tug ces tiab zij tag twb tsis nco qab ntsia saib tiab saib tua ees li lawm lawm. Nej paub tias peb lub sij hawm tau ua ke mas zoo nkaus npau suav xwb mas peb ntshaw thaij duab mas peb niam thaij xab thaij xu, peb niam thaij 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 twb tsis nco qab saib ntsej muag mas xyov tus yuav qi muag los muaj, tus yuav rua ncauj los muaj, tus yuav ua li cas los muaj mas lom zem kawg nkaus li os lawm. Nej paub lawv cov niam tub no mas ntxim hlub tshaj plaws tib co qhov muag yeej yeej xwb yom. Nawb, kuv tus niam laus thiab kuv tus niam laus ob tug me nyuam nawb. Nej paub hais tias peb cov ntseeg Vajtswv no, peb ua lub neej tsis raws siab xav, nyias muaj nyias txoj kev xav li nawb. Tus txiv tsis ntseeg, tus niam ntseeg ces tus txiv yeej tsis xav yuav tus niam ces muab cov niam tub no xa tuaj nrog peb nyob lawm os. Los ua Vajtswv tsaug, Vajtswv yeej hlub lawv coj lawv los nrog peb nyob kom peb cia sia rau ntawm Vajtswv los peb yeej txaus siab os. Es thov kom sawv daws sib sib hlub nawb, es kuv ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv txoj kev hlub, ua tsaug kuv cov nyab cov nus txoj kev zoo es nco ntsoov nej tej txiaj tej ntsim thiab os. Peb ncaim nej los lawm nawb, es peb mam li sib ntsib rau lwm lub sij hawm os cov me hlub. Nej leej twg los nyiam kuv thiab no ces pab kuv like kuv share, pab kuv tiv tam kuv tus Facebook Khwm Ntsa Channel no thiab nawb. Es tom ntej no kuv yuav los tso nkauj thiab kuv yuav los hu nkauj rau peb mloog txog peb txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, thiab kuv yuav los tham txog kev ua neej nyob koom txoos nyob rau hauv no, rau peb tau kawm, peb tau paub, kom peb paub ceev faj txog peb lub neej hais tias peb yuav ua neej peb yuav mus raws li cas peb lub neej thiaj yuav zoo no yom. Ces yog ib yam uas yuav ua rau peb pom txoj hau kev deb. Ntawm no yog kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv coob coob kawg nkaus li nawb. Ces twb yuav xaus los tsis txawj xaus thiab, zoo nkaus tseem pom cov xeeb leej xeeb ntxwv tsis paub tag. Nej paub tias kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv no mas coob tiag tiag li os, lawv 10 tawm leej, tab sis los ntawm no ces muaj npaum no leej xwb os. Los tsis tau tag, tus txaj txaj muag thaij duab los yeej txaj txaj muag, tus ho tsis txaj muag xav xav thaij duab los sawv ntev npaum li cas los mob ceg tag no thiab na. Ces zoo li no cov me nyuam no mas coob kawg nkaus, Vajtswv yeej muab cov me nyuam no los ua kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv. Kuv yuav rub sawv daws tes los nrhiav txoj kev cawm dim los rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag kom peb tau paub txoj kev ua neej nyob txoj kev dav rau ntawm Vajtswv na. Es kuv cov me nyuam yog cov ntxim hlub ceb ceb muag, tus zoo li cas los muaj lawm. Nej paub tias Vajtswv yeej tsim tau peb los ces ib tug yeej zoo xwm ib tug, tab sis yuav kom zoo li tus ntawd yeej tsis muaj tus zoo li tus ntawd, tsuas muaj ib leeg thiaj zoo li tus ntawd xwb. Yog li ntawd nyias muaj nyias no na, ces peb yuav tau sib hlub sib pab rau peb lub neej yom. Laus lawm tiag tiag lawm, wb ob viv ncaus ces xyoo no ces pom kiag hais tias nyias laus nyias lawm tiag tiag. Cas peb ua neej nyob ib ntsais muag xwb peb twb laus lawm lawm. Qhov no ces kuv nrog kuv niam kuv txiv thaij duab ua ke yom. Yog li ntawd qhov no kuv txiv kuj laus kawg na, kuv txiv 70 tawm xyoo twb yuav muaj 80 xyoo lawm, twb yog lawv tej laus lawv khov khov kawg lawv thiaj nyob txog tav no na. Peb yog li ntawd ua Vajtswv tsaug, txhua yam yog Vajtswv pub rau peb thiaj tau sib ntsib thiaj tau los nyob ua niam tub txiv nyuag xwb. Yog li ntawd zoo siab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Ces hnub no kuv tau ntsib kuv niam kuv txiv thiab kuv tau ua kev zoo siab uas kuv niam kuv txiv tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, ces ua lub kaus roos peb cov me tub me nyuam, peb tej xeeb leej xeeb ntxwv los ntev ntev no ces ua Vajtswv ntuj tsaug kawg nkaus uas peb tau los nyob tsis muaj mob muaj nkeeg dhia rhees li no ces zoo kawg nkaus li os lawm. Nej puas xav li kuv thiab os? Leej twg pom no ces ho pab nrog kuv zoo siab thiab os. Yog nrog kuv zoo siab thiab na, qhov no yog kuv txoj kev zoo siab kuv muab coj los qhia rau peb hais tias peb ua neej nyob peb yuav tsum tau sib hlub, peb yuav tsum tau sib pab peb txoj kev hlub thiaj yuav nthuav dav mus rau neeg ntiaj teb no na. Peb yuav qhia tau peb txoj kev zoo, qhia tau peb txoj kev ua neej nyob nyob hauv lub ntiaj teb no tso rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag na. Nej paub tias kuv tus niam hluas wb mus thaij duab mas wb niam mus thaij xab thaij xu mas ua ob tug niag xu siab tsaws. Tab sis kav liam li cas los xij, rau qhov tias Vajtswv yeej muab yus los zoo li no ces yus yeej txaus siab rau yus tus kheej. Txhua yam ces yus txaus siab tias yus yog ib tug tib neeg lawm no ces yuav tsum ua qhov zoo xwb yom. Tsis muaj leej twg ua tau qhov tsis zoo li yog leej twg ua xav ua qhov zoo lawm ces yeej yuav tsum zoo xwb no na yom. Ces tso kuv cov duab no mas niam thaij xab thaij xu lawm, nej paub tias twb tsis muaj koob thaij los xov tooj thaij xwb los niam thaij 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 mas twb tsis nco qab noj mov rau ncauj tag li os lawm. Ces qhov no yog qhov uas ua rau kuv txaus siab tias kuv rov qab mus txog kuv niam thiab kuv txiv lub vaj lub tsev nyob tau kho siab kawg thiab kaj siab kawg. Lawv tias peb lub neej nyob pem toj siab txawm zoo li cas los peb tseem muaj niam muaj txiv ces yeej kho zoo no lawm. Ua Vajtswv tsaug, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, Vajtswv nrog nraim nej os. Bye nawb.